ngaˬ hui geh chehˇ a ve le Singapore hpawˇ laˬ ve, hk'e k'o bawehˇ kaꞈ cuˇ paˉ hpawˇ haˉ tcuh a ve, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ te cawˬ maˇ laˬ sheˍ le, yawˇ hui kaꞈ laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ a shaˍ. Awˬ lawn teˇ haˉ hpehꞈ ve awˬ pa taw leh le, shawˉ awˬ k'o yawˇ hui kaꞈ k'awꞈ lehˉ na piˇ a le. Hk'e k'o Laˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ laˬ ve cawˬ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ laˬ ve, maˇ g'a shiˍ daꞈ leh Laˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ laˬ ve maˇ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ ve a ciˉ k'awꞈ lehˉ na daꞈ le, lehˉ na daꞈ ve a. Hk'e k'o hpaˇ yiˇ chi ve yaꞈ puiˉ haˉ hkawˇ yehˬ gu laˇ leh, ngaˬ hui geh awˬ chawˇ te daꞈ la awˬ g'aˇ ca piˇ la ve hpaˇ yiˇ chi ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'a peu-eˬ a ciˉ tu a laˇ neˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Laꞈ sheh a ciˉ htaˇ sheˍ le, haꞈ ve teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. A moˍ laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve k'o, a moˍ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ daꞈ le. Hk'e k'o hpaˇ nyiˇ chi awˇ laˬ taˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hoˉ naˬ, awˬ chawˇ shaˍ yaˇ shaˆ gaˬ la taˍ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ geh awˬ chawˇ hpehꞈ ve le, อาจารย์โยโค ด็อกเตอร์โยโค le, ศาสนาอาจารย์ด็อกเตอร์โยโค kaꞈ ขอเชิญยืนขึ้นครับอาจารย์ Chi ve awˬ laꞈ shawˍ maˇ piˇ sheˍ mehˍ, lehˉ na laˇ sheˍ ve ceh le. Peuˬ aˉ law k'o ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ hkeꞈ teˇ hkeꞈ ve a ciˉ te a shaˍ le. Hkeꞈ teˇ hpawˇ laˬ ve hkeꞈ yaˇ awˬ moˍ a ciˉ tu a nyi sheˍ le, haꞈ ve teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hkeꞈ teˇ hpawˇ hk'a laˬ ve hk'a peu-eˬ, hkeꞈ teˇ hpawˇ laˬ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hkeꞈ teˇ hpawˇ laˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hkeꞈ nyiˇ, hkeꞈ nyiˇ hpawˇ laˬ ve a ciˉ tu maˍ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ yaˇ paˍ uˉ paˇ hpawˇ mui a law. Hkeꞈ shehˆ, hkeꞈ shehˆ hpawˇ laˬ ve, laꞈ sheh a ciˉ htaˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Hkeꞈ awˇ hpawˇ laˬ ve hkeꞈ awˇ, a ciˉ tu maˍ laˇ le. Hkeꞈ awˇ hpawˇ laꞈ sheh a ciˉ chehˇ, oˇ cawˬ tawˆ maˇ jaˇ law le. Mui a ve law awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Hkeꞈ awˇ le. Hkeꞈ ngaˇ, hkeꞈ ngaˇ laˬ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hkeꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. G'uiˬsha bon maˇ maˇ na piˇ. Hk'e k'o hkeꞈ hkawꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi hkeꞈ hkawꞈ hpawˇ laˬ ve, oˬ, nawˇ hkiˇ oˇ ceh kaꞈ aˬ laˬ teˇ ha hpaˆ ve ceˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha bon maˇ maˇ na piˇ. Leh hkeꞈ suhˍ, hkeꞈ suhˍ laˬ ve hkeꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon maˇ maˇ na piˇ le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ lehˬ, awˬ bon awˬ hkawˇ k'awꞈ yaw k'ai leh, laꞈ shawˍ kaꞈ k'awꞈ piˇ daꞈ k'ai a le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ bon hkawˇ yuˬ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon cawˬ ve ceh ngaˬ hui Htaiˇ saˍ hpa ve kanˉ g'awˇ paˍ ve, yawˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ naˉ le. Hk'e yawˇ bon maˍ leh hpaw tuˬ ve htaꞈ te a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ hk'e g'a hpuˇ le k'oˆ k'o, COVID 19 nehˉ lawˬ ceˇ. K'oˆ hk'e pa taw leh, ciˉ yuˬ chehˇ a ve pa taw leh, laˬ maˇ gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, Htaiˇ miˇ paˍ htaꞈ k'oˆ keu laˇ ve le. Hk'e pa taw leh, teˇ hkui tiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh laˬ taˍ ve awˬ viˉ paˍ Saˍloˉ le, Hpiˇliˇmonˍ paˇ, yawˇ a htaw la shaˍ te piˇ ve yoˬ. Saˍloˉ a, yaꞈ puiˉ chi maˇ hpehꞈ-aw law k'oˆ piˇ ve, nawˬ ga laˇ hpehꞈ-aw leh a k'oˆ piˇ a leh, yawˇ kaꞈ teˇ hkui hkui teˇ k'o jiˇ a mawˬ k'oˆ ma le, haꞈ teˇ k'o maˇ k'awꞈ laˇ. Yawˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve heˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ leh, chi G'uiˬsha loˍ cawˇ ve yoˬ heˉ le, nawˬ tcuh laˇ k'o lehˬ te ve yoˬ k'oˆ laˇ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-o k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Laˇ huˍ hkawˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh, Laˇ huˍ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ dawˇ ve, ngaˬ maˇ Laˇ huˍ yaˇ lehˬ nyi ma hk'aw loꞈ-e jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law jaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ kaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve, Htaiˇ miˇ awˬ hoˉ naꞈ tiˉ htaˇ la laˇ sheˍ le. Htaiˇ miˇ paˍ htaˇ law paˍ htaˇ hpu aꞈ shaˉ paˍ, hk'e k'o ngaˬ hui laꞈ shawˍ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve leh a ciˉ taˇ la laˇ sheˍ. Hk'e k'o Saˍloˉ nawˬ cawˬ awˬ hawˉ a ciˉ yaꞈ la laˇ k'o, laꞈ shawˍ a ciˉ yuˬ laˇ sheˍ le. Saˍlaˍloˉ Hpiˇliˇmonˍ paˇ piˇ tuˬ ve maˇ leh hk'a ploˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Saˍloˉ cawˬ hk'oˆ, cawˬ hk'oˆ huˉ la hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, Htaiˇ miˇ paˍ htaˇ awˬ bon yuˬ leh a ciˉ piˇ laˇ sheˍ le. Hk'e k'o chi ve awˬ dawˇ nawˇ tuˬ ve, Laˇ huˍ hpehꞈ ve htawˇ, Laˇ huˍ ve k'awꞈ piˇ ve yoˬ. Chi awˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ pawˆ ve dawˇ nawˇ tuˬ le Saˍloˉ a, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, a ciˉ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Laꞈ sheh a ciˉ htaˇ laˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Caˇ leh bon kanˉ te kuiˬ awˬ bon G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ. Hk'e k'o, laꞈ shawˍ k'awꞈ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve, yaꞈ shu htaˇ hk'oˆ bon liꞈ haˉ maˇ gaˬ la ve le. Teˇ hkui gaˬ la awˬ lawn cawˬ kawˆ nyi peuˬ leh, awˬ viˉ paˍ bon kawˇ Saˍlaˍ Hpiˇliˆ gaˬ la awˬ lawn le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˇ kanˉ g'awˇ paˍ kaꞈ te, Htaiˇ miˇ ve paˍ htaˇ kaꞈ te aˉ ve yoˬ. awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ a ciˉ yuˬ laˇ sheˍ le. Hk'e k'o, Htaiˇ liˇ รองประธาน awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ paˍ Saˍ Piˇ liˇ G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ piˇ le. Laꞈ sheh a ciˉ htaꞈ laˇ sheˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Caˉ leh G'uiˬsha bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ. Hk'e k'o, nyi g'a teˇ g'aˇ a ciˉ k'awꞈ nawˉ leh sheˍ ve Saˍ lonˉ Daˍviˆ le. Sheˍ ve cawˬ Htaiˇ liˇ ve uˉ kaꞈ hk'aˆ kaꞈ te aˉ, Htaiˇ liˇ ve รองประธาน kaꞈ te aˉ, Htaiˇ liˇ ve hpu aꞈ shaˉ paˍ kaꞈ te aˉ ve awˬ hoˉ naꞈ teˇ g'aˇ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yawˇ k'oˆ leh teˇ taˇ nehˬ ceh teˇ ceuˬ yawˇ maˇ g'a te aˉ ve cawˬ kanˉ vawˆ paˍ. Hk'e k'o, yawˇ k'oˆ leh, a shaꞈ a ciˉ gaˬ awˬ lawn k'o te le. Hk'e k'o, awˬ viˉ paˍ k'o k'oˆ a naˍ taˍ piˇ laˇ sheˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Chi ve Htaiˇ liˇ ve awˬ hoˉ awˬ naꞈ bon hoˉ bon naꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, laꞈ shawnˍ k'awꞈ piˇ gaˇ ve, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui geh gaˬ la taˍ ve le. อาจารย์ไมค์แมน ขอเรียนเชิญครับอาจารย์ อาจารย์ไมค์แมน aˬ ma teˇ hkui laꞈ shawnˍ piˇ peuˬ k'o, yawˇ kaꞈ tawˇ a ciˉ yaw laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ chi awˬ hk'awꞈ teˇ hkawˇ laˬ ve le k'oˆ k'o, IM, IM k'oˆ k'o ngaˬ maˇ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve missionary teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ ประธาน ciˉ k'awꞈ piˇ laˇ. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o, อาจารย์ไมค์แมน tawˇ yaw tuˬ daꞈ ciˉ cawˬ ceˇ, เดี๋ยวอาจารย์ไปเตรียมตัวก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นมาใหม่ครับ Hk'e k'o, nyi g'aˇ teˇ g'aˇ Saˍ laꞈ ma Hkiˉ meh ve le, saˍ lonˉ, ขอเรียนเชิญครับอาจารย์คิด Chi ve kaꞈ ngaˬ maˇ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve laˬ ve yoˬ le, missionary hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ jaˇ le. Yawˇ k'oˆ leh haw jaˇ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ poˬ hk'a dehꞈ veuꞈ a ve ceˇ, yaꞈ k'oˆ a le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi ve awˬ dawˇ nawˇ tuˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui hpaˇ 21 ve awˬ ta laꞈ shawnˍ a ciˉ yuˬ laˇ sheˍ. Aˬ moˍ tawˇ yaw tuˬ ve leh le, hk'e k'o tawˇ teˇ pawehˇ teˇ yaw leh oˇ htaˇ piˇ a ceh. Hk'e k'o lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ yaw k'ai shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui bon lawˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh sheh k'ai laˇ ve cawˬ. Chi awˬ hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ ve awˬ hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ sheh k'ai laˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ meh awˬ maˇ hteꞈ awˬ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaw gaˇ ve อาจารย์โยโพ ขอเรียนเชิญครับอาจารย์ มอบของที่ระลึกครับ Hk'e k'o chi ve awˬ ngaˬ awˬ chawˇ kaꞈ hpehꞈ le. Hk'e k'o ประเทศของไทย ve ผู้อำนวยการ kaꞈ hpehꞈ le. Hk'e k'o ศาสนาจารย์ ด็อกเตอร์ โยโพ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Neˇ hk'awꞈ pawˆ k'o ngaˬ hui bon maˍ paˍ Billy Graham geh ve laˬ tuˬ ve yawˇ oˇ teˇ hk'aw kanˉ te chehˇ leh ngaˬ hui geh caˉ daꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o a ve tuˬ yoˬ naˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ hkawˇ k'awꞈ yaw daꞈ k'ai shaˍ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ hk'e le bon pawehˇ 50 pawˆ piˇ ve aꞈ te g'a ve cawˬ maˇ g'a. A ciˉ ehˍ hk'e maˍ laˇ gaˇ ve awˬ yanˇ a ciˉ yuˬ leh le. Ngaˬ hui awˬ ti chi teˇ ceuˬ yaꞈ leuˆ yuˬ leh Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ 50 pawˆ piˇ ve te g'a te ve teˇ yanˇ, hk'e te leh มหาลัยพายัพ hk'aw laˬ leh ca k'oˆ daꞈ la ve yoˬ. K'oˆ piˇ aˉ leh teˇ pawˆ lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve cawˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ yehˇ tuˬ ve awˬ ti aꞈ, baˆ jehˇ te feu laˇ ve cawˬ, teˇ laˬ leh ngaˇ sehˉ hiˉ meunˍ te feu laˇ ve yoˬ le. Awˬ ti chi aꞈ yehˇ ve aꞈ hk'a peu-eˬ ve naˉ le, teˇ laˬ ngaˇ sehˉ hiˉ meunˍ ve aꞈ te feu laˇ. Oˇ hk'e te a laˇ ve pa taw leh ผู้บริหาร awˬ g'aˇ kaꞈ te leh, ngaˬ hui kanˉ te paˍ kanˉ te ma kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ. Awˬ caˇ chehˇ kaꞈ caˇ maˇ mehˍ, awˬ hpu hk'aw teˇ hk'aˇ ca yuˬ tuˬ naˬ chi ma ma le. Hk'e pa taw leh ngaˬ kaꞈ liꞈ te ve leh อธิการบดี geh k'ai ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh ngaˬ k'ai leh k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'oˆ piˇ k'o, teˇ laˬ ngaˇ sehˉ hiˉ meunˍ ve aꞈ, ngaˬ hpu awˬ shehˆ sehˉ ngaˇ meunˍ ceh tiˉ cawˬ k'oˆ piˇ ve le. Nyi nyi haꞈ ve teˇ g'aˇ, teˇ laˬ ngaˇ sehˉ hiˉ meunˍ ve aꞈ, shehˆ sehˉ ngaˇ meunˍ ca na piˇ ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh, OK tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. G'uiˬsha k'oˆ a chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui teˇ hkui G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui ca shawˍ a nyi le. Haˍ viˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ haˉ ve, teˇ g'aˇ ve 50 baꞈ shawˍ a laˇ kaꞈ, shehˆ haˉ gaˬ k'o 150 hk'e awˬ le. Hk'e k'o awˬ kawꞈ nu ve laiˉ ceuˬ ve a k'awꞈ shawˍ a laˇ k'o, ngaˬ hui budget hk'a caweh yehˇ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve le. Maˇ leh hk'a yaˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ nyi ma hpaw leh, yehˬ miˉ hpaw leh ngaˬ hui htehˇ ve hpaˇ teˇ ceuˬ hiˉ a yehˇ tcuh laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ paˉ hpawˇ chehˇ a leh ga laˇ chehˇ ve htaꞈ laꞈ shawnˍ k'awꞈ piˇ gaˇ ve le. Yawˇ hui maˇ ga laˇ law k'o, ngaˬ hui bon pawehˇ lonˉ chi teˇ maˬ te g'a tuˬ ve chaw haꞈ ve. Hk'e pa taw leh ngaˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, a shu teˇ g'aˇ leh hpu taˇ laˇ law k'o, i jaˇ awˬ kaꞈ teˇ moˍ awˬ htaˇ taˆ e la k'o, lawˇ te laˇ k'oˆ piˇ ve le. Haˉ pui baˆ awˬ bon uiˍ hkawˇ te laˇ k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ cawˬ laiˉ g'aˇ cawˬ ve ngaˬ laiˉ htuˇ a pehˍ leh teˇ haˉ le le awˬ bon uiˍ hkawˇ chi hk'e te yaw k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn